Guru para wali abdhina, dâ' ka ajunan ongghu compo'na. Para wali abdhina, dâ' ka ajunan ongghu ngamponga, ngamponga ongghu paratona, ngamponga ongghu paratona. Dhunnya akhèrat moghâ ngèrèngan, dhunnya akhèrat moghâ ngèrèngan. Selamat datang di channel YouTube Kacong Astral. Dor. Tetetetetetet. Terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa like, subscribe, nyalakan loncengnya. Selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tarètan. Abâli polè bân engko', tarètan. Satèya neng è roma nangghâ' Mas Bro Jidul sè èseppowèn sareng Kè Sabit, tarètan, dâri Pondok Pesantren Mahasinul Akhlak Larangan Gending, Sumenep. Satèya kompolan Mas Bro Jidul, tarètan. Kompolan arèya sè noro' tang kaka', nyamana Ka' Ma'mun. Tapè bân tang kaka' èsabâ' neng è roma, neng kon mattowana engko', tarètan, neng è romana tang binè, tarètan. Dhâddhi, ya, la dâteng sakanca'an, tarètan, bânnya', ya, tarètan. Dâ' arowa, tarètan, sè akalambhi potè asmana Kè Sabit sè nyeppowèn kompolan arèya, tarètan. Ya, bâgiyân jama'ana, tarètan, bân personil dâri Mas Bro Jidul. Arèya anggotana jhughân, tarètan. Arèya persiapanna molaè dâri ghellâ' ongghuna, tarètan. Tapè engko' ta' sempat kaangghuy mendokumentasikan persiapan-persiapan sè ghellâ'. Arèya anggota banjarina, tarètan. Arèya, ya, parappa'na mahallul qiyam, tarètan. Arèya bâdâ ceramana kèya, tarètan, dhâggi'ân, tarètan. Ongghuna hoso' ongghu rèng-orèngnga, tarètan, è dâlem asholawat nyambhung dâ' ka Rasulullah, tarètan. Sala sèttongnga conto lagu sè dibawakan otabâ dinyanyikan neng è majelis sholawat arèya, tarètan. Contona enga' rèya, tarètan. Selamat menyaksikan. هو عبد الله سيد الخلق ومصطفى، وحبيب الله خير مبعوث لوجه الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. Rèya bâdâ ceramana kèya, tarètan, Kè Sabit sè acerama. Iyâ, ceramana Kè Sabit. Seneng diagungkan, orèng nèka berarti ta' tawadhu. Nèka urusan atè, urusan atè. Sèngghâna abâ' ghi' ta' ollè ngecap arowa sombong, arowa ta' kennèng, bhunten. Karena ini urusan atè sè ngaonèngè abâ' dhibi'. Wa karahiyatut ta'zim, ta' senneng kaangghuy ta' senneng èagungngaghi. Sehingga ketika tidak diagungkan, ta' peggel. Dhâddhi misalkan ketika salaman, mon ta' siom tangan, apa ceremmet atèna kassa', apa peggel. Lah, nèka bânnè tawadhu nèka. Nèka penyakit nèka, penyakit. Allahumma shalli ala Muhammad.